Достар, қайырлы күн. Эфирде Байқымыз жобасының подкасты. Начинают выдумывать, начинают всякие коктейли, кому добавлять апельсин. Но мы должны всегда сохранять рецептуру. Ну, почему-то вот есть такой стереотип, что казахская кухня очень жирная. Сіз қызлар алғасын қатарында қандай критерийлерге қарайсыз? Қымыз қандай болу керек деп ойлайсыз? Обращать будем на все внимание. Это направление, которое вы выбрали, проведение этого фестиваля, это огромная работа, где мы можем поменять представление об этом уникальном напитке. Достар, қайырлы күн. Эфирде Байқымыз жобасының подкасты. Подкаст жүргізушісі және осы Байқымыз жобасының атқарушы продюсері мен Әділ Орынбасарұлы, сонымен қатар осы Байқымыз жобасының менеджері, Айвен компаниясының режиссері Ержанат Рахмет, және де бүгінгі біздің құрметті қонағымыз этнограф, ғалым, қазақ география басшысы Әйгерім Мұсақаджинова. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз болған кезде біз сізге келіп отырмыз. Қонақжайлылығыңызға үлкен алғыс айтқымыз келеді. Осындай керемет локацияда бүгінгі сұхбатымыз өтейін деп тұр екен. Енді жалпы жоба жайлы Ержанат алдында сізге айтқан шығар. Мен ойлаймын, Ержанат өзінің тағы бір қосымша айтып Бізде жаз айында шілденің кезінде бұйыртса Байқымыз бапталған қымыз ұлттық тағамдар гастрофестивалін ұйымдастырып жатырмыз. Амандық болса, енді өткенде өзіңізге де айттым, сізді аздалғасын қатарында қосып қойдық. Сізден рұқсат алмасақ та, бірақ осы күнге сізбен бірге жұмыс жасайтынымызға сендік. Енді осы жобаны қазір атқарып әр жерге барып түсірілім жасап жатырмыз. Жүлденің қоры 45 миллион теңге. Амандық болса, Қазақстандағы ең үздік баптаушы жеңімпазға бұйырады деп сенемін. Амандық болса. Енді тағам демекші, енді сіз этнограф ретінде жалпы қазақтың тағам мәдениеті өзге халықтардан несімен ерекшеленеді? Осы жайлы айтсаңыз. Өте қуаныштымын, жігіттердің сында бір өте керемет жоба болайын деп тұр. Біздің Қазақстанымызда осындай қымыз деп, қымызға арнап гастрофестиваль өте керемет. Өзім ойлаймын, ол ең мықты сондай бір проект болайын деп тұр. Ол бірнеше жыл жасалатын международный формат, республиканский формат деп өзі. Біздің қымызымыз өте мықты, денсаулыққа пайдалы. Біз тек қана Қазақстанда әрбір ауылда қымыз жасайды. Во время экспедиции, да, мы объездили все регионы Казахстана, тогда я действительно гордилась тем, что у нас настолько богат наш народ, что в каждом доме, в каждом ауле пьют кымыз. Но каждый это делает для себя. И вот такого прям масштабного распространения, чтобы это было на прилавках магазина, чтобы это все там было в бутилированном формате, чтобы это было сертифицировано, чтобы в школах наши дети, да, пили кымыз, в санаториях. Конечно, к этому мы потихоньку идем, да. Я думаю, что, конечно, не за горами. И для этого я думаю, что вот это направление, которое вы выбрали, проведение этого фестиваля, это огромная работа, где мы можем поменять немного сознание, представление об этом уникальном напитке. Потому что сейчас наша молодежь даже путают, где-то путают салмал с кымызом, где-то парное молоко путают с салмалом. Ну, когда кобылицу доешь, вначале, конечно, это парное молоко, а потом чуть-чуть, когда оно настоится, это уже салмал, а потом уже, когда добавляете закваску, это уже кымыз. Кымыздың тоже бірнеше түрі бар. Төнен қымыз, шырғанақ қымыз, бал қымыз, сары қымыз, уыз қымыз, асал қымыз, қара қымыз, сары қымыз, бесті қымыз. Ну, очень много, да, видов. И каждый вот этот вид, он имеет свою технологию приготовления. Каждый вид имеет свою вкусовую палитру. Вот. И сейчас, я думаю, очень важно нам разбираться в этой разновидности этого уникального напитка, использовать его как в ежедневном питании, в ежедневном рационе. И не просто его пить как напиток, вот, чтобы утолить жажду, а именно этот напиток пить с дополнительными продуктами. Например, если это узкомос или жаскомос, то я всегда говорю, рекомендую к нему употреблять более такие легкие молочные продукты. Пәрімшік, құр, уыз, да. А если это асал, дынен, хымыз, да, уже более выдержанный песті хымыз, напитку добавлять уже, например, ысталған ет, да, қазы, қарта, шұжық, жал, жая. То есть вот это будет тандем, дополнение. И когда вот это вот все правильно, вот этой подачи будет, вот это и есть культура
употребления этого уникального напитка, потому что лечебные свойства у этого напитка, они огромные. Они действительно доказаны историей, что это уникальный продукт. Это продукт, который содержит в себе огромное количество витаминов. Среди нашего старшего поколения не было вообще не было таких заболеваний, как рак, там, заболевания кишечно-желудочного тракта, ожирения, в конце до концов, не было, потому что было правильное питание. Рацион был правильный, режим питания, когда после употребления мяса употребляли обязательно кисломолочный продукт. И этим кисломолочным продуктом был хамас, потому что хамас быстро перерабатывал пищу. Ну, а также есть еще градация. Почему я говорю, есть видовой состав? Например, есть вид кмаза, который разыгрывает аппетит, который рекомендуется пить перед едой. Это бал кмаз, жуаз кмаз, но ни в коем случае не асал, ни дуне, ни шарвана. А уже более выдержанный, крепкий, ну, выдержанный временем, этот кмаз уже рекомендуется употреблять после тяжелой еды, после мяса, после употребления конины или баранины. Вот. И поэтому я считаю, что сейчас вот нужно именно продвигать среди молодежи культуру, культуру питания, культуру потребления этого уникального напитка и в тандеме с кисломолочными продуктами, в тандеме с хлебными зерновыми продуктами, в тандеме с мясными продуктами. Например, если кисломолочный, есть разновидности сыров. Раньше наши безнаказахтар в одном кожаном бурдюке до 12 видов сыра могли готовить. Это вот начиная с самого нежного а, и заканчивая жармакурт. Да. Потом из проса, из зерна, из тары делали талхан, из него тоже делали с добавлением меда, с добавлением молока, делали разные десерты. Вот. Но также, например, мясо его могли и коптить, и сушить, и вялить. И это тоже своего рода сейчас вот на современные снеки, да, мясные снеки, это тоже все употребляют. То есть видите, вот насколько вот эта вот культура, она богатая. Вот. Это вот целое направление в антропологии пищи. Әйгерім ханым, енді жалпы қазақтың ұлттық тағамдары десе, енді ең бірінші кезекте жалпы халық білетін ол жаңағы қымыз болсын, ет, сосын қуырдақ, бауырсақ деп жатады, иә. Енді сізді 500-ден аса осы қазақтың ұлттық тағамдарын зерттеп, соны қазір дәріптеп жүргеніңізді білеміз. Сонымен қатар Тара сандық мейрамханаларының авторы ретінде да. Осы жерде мен сізге сұрақ қойғым келіп отыр. В целом, вот наша казахская кухня, если вот посмотреть в мировом пространстве, да, какое место она занимает именно в гастрономии? Ну, почему-то вот есть такой стереотип, что казахская кухня очень жирная, что она ограничивается 2-3 блюдами. Но это все стереотипы, это все миф, который летает вокруг, да. Но когда туристы приезжают в Казахстан, они просто все в восторге, все, когда попробуют нашу еду, они возвращаются к нам снова и снова. Вот, поэтому я думаю, что сейчас уже наступил тот этап, когда мы должны нашу кухню показать мировой гастрономии. Вот в этом году я побывала в Турине, в Италии, и там кормила всех нашей копченой кониной, поила кмазом, угощала кортом, рассказывала людям, что такое тара талхан. Те продукты, в которых не содержится глютен, это те продукты, которые быстро усваиваются организмом. Это все у нас есть на нашей территории, на территории Казахстана. Мы настолько богаты, я вот просто говорю, вот действительно, мы нереально богаты нашей едой, и я думаю, что сейчас наступил тот момент, когда мы должны рассказывать всему миру, насколько уникальна наша кухня. Мы народ молока. Мы встречаем год со словами «ахмо болсын», «ах болсын», и у нас есть верблюжье молоко, у нас есть кобылье молоко, у нас есть овечье молоко, козье молоко. Ну, я уже не буду говорить про коровье молоко. Мы действительно, мы народ молока. То же самое по мясу. Ага. Вот. И по зерновым продуктам. Все правильные, полезные продукты для здоровья, они у нас есть. Но нужно обращать внимание сейчас нам, и это очень важно, на локальные продукты. Казахская кухня– это не набор рецептов, это не история не без бармака, курдака. Это история локал.
это та история локальных местных продуктов, которые у нас на территории Казахстана. Это то мясо, которое мы выращиваем, это то, что у нас растет на нашей земле, да, та же самая кукуруза, жигеры, да, то же самое тара у нас растет в севере, западном, южном Казахстане, тот же наш рис, который растет в Южном Казахстане. У нас очень много тех продуктов, которые действительно являются очень полезными для организма. И вот в Карагандинской области есть целая папоротниковая долина. Кочевники в свое время папоротник использовали в питании. Стебельки папоротника на основе этого готовили разные салаты, добавляли это в супы, ну и так далее. Вот. То есть всегда был такой, знаете, правильный рацион, где использовалась и зелень. Часто слышу, когда мне говорят, вот у казахи не ели салаты и так далее. Да, все это было, все и дикие ягоды употребляли в пищу, и грибы употребляли в пищу. Все, что давала природа, это все употреблялось в пищу. И вот на основе этих ягод, на основе этих трав готовилось очень много разных блюд. Это все использовалось и в маринаде. Вот, например, такие травы, как чебрец, зизифора. Это те травы, которые использовались в маринаде мяса, той же баранины, той же конины. И вот сейчас, когда мы зизифору используем в маринаде, например, баранины, нам прям хочется кушать это мясо. Почему? Потому что генетический маркер, он дает о себе знать. Вот. Да, в действительности сіздің атқарып жатқан еңбегіңіз өте үлкен деп білеміз, себебі қазір тарыға барсақ, сандық мейрамханаларына барсақ, осы біздің ұлттық тағамдарымызды кең форматта көріп, қымызымызды ішіп бір рахаттанып шығамыз. Шыны керек, көп көп рахмет, еңбегіңіз берекелі болсын деп айтқыңыз келесі. Көп рахмет. жеген кезде таңдайыңда қалады да, жаңағы тамақтануға барамын ғой сандыққа немесе тарыға барып шай ішемін десе, әр тамақтың дәмі әлі Вот с эмоций. Мне один раз вот один человек сказал, өмірімде барлығын көрдім. Бірақ бүгін, говорит, осы қазағымыздың тамағын жегенде, осы сары май, ыстық нан, өзім, говорит, анамның босағасында болғандай болдым, әжемнің қолынан тамақ ішкендей болдым. Это вот именно то чувство, которое ты никогда не передашь, и это то чувство, которое ты не купишь ни за какие деньги. Вот когда действительно ты пробуешь тара с молоком, запах жареного тара или вот горячий хлеб, тапанан, политый топленым маслом, это действительно, это всегда те эмоции, те чувства, которые всегда нас будут возвращать в родной дом, в родное село. Именно вот это наша уникальная кухня, біздің қымызымыз, біздің етіміз, это именно те маркеры, это те основные ключевые моменты, которые всегда будут нас вести к тому, чтобы мы заботились о своей нации, о своем государстве, о своей родной земле. Я думаю, что именно вот это наша кухня, она и объединяет нашу нацию как единое целое. Это наша кухня, она сплочение и это развитие вперед, потому что это здоровье еще и наших детей. Поэтому сейчас вот даже просто, когда мы собираемся за одним дастарханом, просто можем кушать мясо и пить хумус. У нас всех переполняет чувство гордости, чувство сытости. И вот именно, ну, мы друг другу об этом не говорим. Мы не гордимся этим. Почему? бірақ иә жейміз бірақ ештеңе айтпаймыз деп. Айтпаймыз, а мы должны петь об этом. Именно вот это вкус, который мы до сих пор сохранили сквозь века, это вот именно вот этот дам, который мы сейчас имеем на данный момент, я считаю, что это большое достижение, это наше богатство, которое мы должны сейчас беречь. И вот этот фестиваль, который вы хотите, ну, который планируем, не зря мы, наверное, назвали пай кымыз, потому что кымыздың байлығы өте шексіз. Барлығы шексіз. Сөзіңіз аузыңызда қысқаша айтайын, енді байығымыз неге байығымыз деп көп сұрап жатады да. Бұл жерде енді қымыздың құрамында әртүрлі дәрумен бар біріншіден, екіншіден мынау байлардың кезінде бай деген бір ауылды түгелімен жаңағыдай бағып тоқ қамтамасыз еткен кісілер ғой. Сондай ауқатты кісілердің және де қымызын бабына баптап отырған кісілердің сайысы деп осылай ұйымдастырып жатыр осы шараны. Керек. Жаңа ет деп қалдыңыз ғой, мен қысқаша жалпы біздің ертедегі ет сақтау дәстүріміз бар ғой. Мысалы кезінде абай тошаласына етті ілді, оны сүрледі деген секілді кептірді.
осы әлі күнге дейін сақтап келе жатқан жерлері бар, сақтап қарамайтын жерлері бар. Мысалы сүзілген етті жейтін өңір бар, жемейтін өңір бар. Осы біз үшін жалпы қаншалықты маңызды? Ол әлі күнге дейін сол дәстүрді сақталып, сүрлеу қазақ асханасына немесе етіне бір мән береді ма? Ресторандармен жұмыс істегенде өзім айтамын, біз вот мы должны технологию менять, потому что время, оно не стоит на месте, влияние климатические условия, различные факторы, глобализации, ну, очень много экологических факторов где-то влияет, но мы должны всегда сохранять рецептуру. Вот именно натуральное копчение, сушка, вялень, именно вот эти старинные технологии, они должны, потому что, еще раз повторюсь, они являются генетическим маркером. Вы, например, сало, зимой домой приходите, тогда идете с остановки, замерзли, и вот подъезд, когда открываете, вы чувствуете запах. У вас же сразу начинается. Бурлить, Это произвольно. Вы просто когда чувствуете, у вас уже начинается вот это, хотя неизвестно, на каком этаже и в вашем ли доме это. Сразу миға А у вас уже все сразу уже вот внутри вот это вот чувство уюта, тепла, сразу вот это ощущение, понимаете? Вот. Вот это та эмоция, которая у нас должна всегда передаваться из поколения в поколение. Вот эту вот технологию мы должны сохранять, и это есть та технология, которая сегодня является главным, основным звеном. Сейчас вот очень много открылось казахских ресторанов. Я радуюсь, я вот действительно радуюсь, но временами и злюсь. Почему? Потому что вот, например, у нас говорят вот кымыз, начинают выдумывать, начинают всякие коктейли, кымыз добавлять апельсин, я не знаю, там еще что-то придумать. Начинает коверкать. Не нужно туда апельсины добавлять. Хумус и апельсин вообще несочетаемая вещь. Сделайте качественный хумус. Пусть он будет дөнен жақсы, или бисты, или уыз, или бал хумус, или щипалый хумус. Ну, он пусть будет такой настоящий, натуральный, выдержан. В этом вся особенность этого. Потому что ты дал качественный продукт гостю. А не нужно туда апельсин. Абына келген уыз дейсіз. Жабына келген. Вот сону мы должны сохранять и передавать. Не нужно. Если вот люди хотят поменять технологию, хорошо, нужны новые технологии. Надо внедрить технологии, наоборот, внедрить какие-то аппараты, которые будут перерабатывать, наоборот, может быть, разновидности ферментации улучшить. В этом формате надо уходить. Не нужно в хамачку палку. Ага. Вот вы говорите, вот есть разные виды, да, кумыса, дунин кумыс, там, кунан кумыс. А чем они друг от друга отличаются? Они отличаются выдержкой. Где-то слабый, где-то есть, например, вот щипалы кымыз, это вот с добавлением, когда вот стайды ғой шелекті, с чабрецом, с мятой, вот, то есть это вот вкус травы. Ну, там қайының Да. Ага. Например, уже которого, например, асау қымызға кішкене жал, если вот подержать прям в кумысе хорошенько, то мелко-мелко нарезать и қымызбен вот қымызға добавить, щедами ерекше болады. Вот эти натуральные вкусы нужно использовать. У нас в каждом регионе флагман бар. Север, юг, запад, восток. Почему бізде айтады, саржалдың қымызы бақы, жоқ, қарқаралының жақсы, жоқ, жанарқаның қымызы мықты. Иә, саржалдың қымызы мықты, өте мықты. Қарқаралы жанарқаның қымызы өте мықты. Ұлытаудың қымызы керемет. Өзі біздің бурабай жақта қымызынай деген ауылдың қымызы өте. Әрбір ауылдың өзінің бір ерекшелігі бар. Вот в каждом регионе Казахстана есть свои флагманы. Это трава, это земля, это вода. Все от этого зависит. И не нужно соревноваться, где круче хомут. Наоборот, нужно гордиться, что у нас в каждом регионе Казахстана есть вот такой вот крутой хомут. Наоборот, вот эти региональные особенности нужно поднимать и делать этот напиток флагманом и брендом каждого региона. Кто-то, например, күбіні маймен жағады, кто-то қаймақпен жағады. Это все влияет на вкус. Все, даже от настроения вашего как. Ерим ханым, почему некоторые люди боятся пить кумыс, и это говорят, что у них будет болеть желудок? Это зависит от самого человека организма или от кумыса? Нет. Вообще, вот часто, да, я тоже слышу, когда туристы приезжают, говорят, вот у меня живот болит и так далее. Я хочу сказать, не нужно путать. Вообще, кумыс– это тот напиток, который быстро усваивается организмом. И он никогда не вызывает несварение желудка. В основном
это гигиена. Я всегда говорю, вот гигиена, когда элементарно хозяйка не помоет вымя каблицы, подоет, когда там вот эта вот грязь, все, это все попадает уже в само молоко, конечно, это там развиваются бактерии, и, конечно, будет расстройство желудка, это уже понятно. Но сейчас нам нужно позаботиться о том, чтобы это все стандартизировать, чтобы это все было чисто, доступно, упаковано. И вот тогда не будет вот этого вот стереотипа о том, что этот продукт вызывает расстройство. Бізде енді ауылда өздері қалай жасайды, кәдімгі қисық қисық нелерге құйып қымыз не таратып жатады да, ол сырты кейбіреулері мысалы таза арнайы бір рет өңделген бірінші сорттағы бөтелкеге қояды, бөтелкеге. Кейбіреулері екінші сорттағы қояды, оның өзі влиять етеді дейді да қымыздың дәміне. Одан кейінгі мәселе, мынау шетелдіктер қарайды да, қаншалықты таза, олар қатты қарайды ғой бізге. Біз мысалы көбінде сол нәрсені ұстаным ретінде ұстанбағандықтан көбінде шетелдіктер жалпы басқа ұлт өкілдері немесе туристер келген кезде соған қарап көбінде ішкісі келмейтіні содан ба деп те қалам кейде мен. Да, конечно. Вот на фестивале будут представлены лучшие производители кумыса. Как вы считаете, какие критерии, на ваш взгляд, отличают по-настоящему качественный и аутентичный кумыс? Во-первых, надо их изучить. Сейчас у нас это будет очень сложно, да. Вообще, ну как я бы сама сделала, я бы заранее участников, чтобы они подали заявки. Я бы прям проехалась по каждой ферме и посмотрела, кто как готовит. Потому что есть семьи, у которых рецептура передается из поколения в поколение, которые соблюдают это все. А есть такие, которые могут купить с соседнего села и выдать это свое. Поэтому я думаю, что сейчас нужно объявить, чтобы заявки подали заранее и потом по каждой ферме проехаться, изучить. Я думаю, может быть, мы с вами в конце монографии напишем и назовем эту монографию «Байкамыз, Казахстан байкамыз». И мы просто там расскажем о региональных особенностях этого напитка, о семейных обычаях и традициях, которые связаны с этим напитком кмаз. Поэтому я думаю, это будет огромный материал, и будет круто, и будет плодотворно, если мы заранее объявим, и потом просто вот как в качестве жюри проехаться по всем этим фермерам, я не поленюсь. Өткенде айтуған ағамыз айтып жатыр, танисыз ғой, не үшін саржалдың қымызы, не үшін жаңарқаның қымызы деп жиі айтады дейді да. Не үшін? Өйткені ол жердің анау ертеден келе жатқан қымыз баптау дәстүрі сақталған дейді да. Сол себепті дейді. Ал қазір көп шығып жатыр, бірақ олар да емес дейді. Бірақ дегенмен Қазақстандағы қай жердің қымызы дәмді брендтері нақты бар бізде. Кәдімгідей шашырып Сазықтың тұрып қымызы ол өзінің дәмі бар. Мысалы, сосын жанарқан қымызы оның дәмі ерекше. Мысалы, Нарынқолдың қымызы тоже ерекше дәм. То есть тут уже у каждого региона, у каждой семьи, у каждого фермера есть своя технология. Вот это мы сейчас должны, наоборот, поддержать и поднять. Сейчас должно быть прямо, должен быть производитель и потребитель, посредников не должно быть. И сейчас вот мы говорим, уже давно говорим, где-то это пока, наверное, летает у нас, непонятно, пока таком, может быть, какой-то еще и миф, кооперация. Кооперация сельского хозяйства. Я вообще рекомендую. Очень много маленьких ферм, которые производят камаз. Почему бы им не создать кооперативное хозяйство? Нужно объединяться. Например, два-три фермера, когда они объединятся в один кооператив, сейчас юридически все это можно оформить. И когда они в один кооператив объединяются, тогда можно и оборудование купить, и людей нанять, и уже создать качественный продукт, создать свой бренд. Вот нужно к этому прийти людям. Не нужно бояться кооперативов. То есть создаете производство, и вы находитесь своих потребителей. Это очень важно, потому что один человек, ему всегда очень сложно. А когда он уже кооперацией, тогда он может создать очень качественный и нужный продукт. А на основе кобыльего молока можно же много что делать. Не только делать хмыз, но можно и направление космецевтики, и направление пищевых добавок к еде, и направление различных десертов, того же мороженого из кобыльего молока, ну и так далее, и так далее.
Что можно, даже сушить можно молоко. Игорь, можете для зрителей объяснить, вот некоторые не понимают действительно, что такое салмал, что такое, ну, по факту кобылье молоко – это молоко, да? А многие путают, что вот то, что кобылье молоко – это уже салмал. Это же не так. Ну как? Когда кобылицу дует, это парное молоко. Не нужно стоять под кобылицей с открытым ртом. Когда уже молоко немножко осядет, когда она вот все вот после дойки немножко чуть-чуть хотя бы часок постоит, это вот уже салмал, это свежее выдаенное молоко. А его можно употреблять, ну, пить, да, в качестве как лечебное средство. А когда уже туда закваску добавляют, тогда уже это уже начальная стадия. Жуаскамыз, балакамыз также называют. И потом уже идет по мере закваски. И я считаю, что не нужно пить, ну, стоять под кобылицей. Ну, это вот парное молоко, как и у коровы, как и у всех, это есть это парное молоко. Рахмет. Одан кейінгі бізде енді қымыз ішкен жерде міндетті түрде фестивальде кез келген қазақ ет жегісі келеді. Қазғарда, жал-жая. Енді фестивальде тек қана ет өнімдерінен тыс басқа да тағамдар ұсынылады. Сізбен осы жөнінде сөйлескім келіп отыр. Жалпы тез дайындалатын фестивальде жылы ыстық тамақ. Және де келген демалушылар оны дұрыс тұтына алады да. Бізден көбінде ыдысқа алады да жылытып береді де бере салады. Ондай емес. Дәл үстінде дайындап, ыстық күйінде ұсынады. Қандай? Былайша айтқанда енді стрит фуд дейміз ба? Да. Қандай тағам ұсына аламыз? Борша ет. А? Борша. Борша ет. Боршалап етті кішкене қымызға ұстап, тасты қыздырып и тасқа пісіруге болады. Халықтың көзінше дейсіз ғой. Халықтың көзінше борша ет, боршалап ет беруге болады. Сосын шыжмыш. Раньше вот говорили, когда мужчины на охоту собирались, всегда говорили, лучше один раз шыжмыш, чем 100 раз сызбыз. Чем мы с вами будем долго говорить, давай бір шыжмыш жасап жүрейік. Шыжмыш это мелко-мелко режется. В основном баранина молодая, барашек, сосын почки, печень, все мелко нарезается и вот прям на раскаленной большой сковороде обжаривается. И потом жухпанан, тоже жухпа, тоже на раскаленном казане, сухое, лепешка получается, как лаваш. Соны пісіріп, ішіне шыжмыш салып, и вот құртым полить вот тебе и стритфуд. Очень полезно, вкусно, и қымызбен это будет полный улет. Қуырдақтың бірнеше түрі бар, иә. Қара қуырдақ, манас қуырдақ, сосын бал қуырдақ. Қуырдақ ол тез пісетін тағам. Иә. Соны сол қуырдақ та болады. Сосын ана нарезкалар, қаңқарта, әсіп. Әсіптен сондай хот-дог ретінде тез салып жеуге болады. Әсіпті тек қана рис қоспай, бидай қосуға болады. Сосын соустар, соус айранмен жасауға болады, құртпен жасауға болады. Ең мықты сондай соустар. Соус демекші, бізде енді қазір жастардың көбісі мынау кетчуп пен сырный соусқа жабысып қойған ғой, көбісі майонез. Потому что альтернатива жоқ қой. Біз оны көрсетпейміз. Мысалы менің балаларым өздері спортпен айналысады. Мен үйде қартаны пісіремін, мықты қылып, сосын қартаға кішкене пияз, соны бәрін қосам, соны блендерден өткіземін. И бір осындай баночкаға қойып қоямын, үстіне оливковое масло, кішкене ол хумус ретінде нанға жағып жей береді. Вот ол коллаген быстро усваивается и легкая пища, особенно для спортсменов. Тегін рецепт. То есть адамдарға альтернатива беру керек, айту керек, оны развивать нужно. Вот. Элементарно вот паштет из печени. Печень же у нас много. Печень чуть-чуть вот надо отварить до мягкости, потом в блендере добавить туда костный мозг, вот чуть-чуть масла топленое, идеально получается. Если бы вам предложили, например, вот приготовить одно идеальное блюдо, которое вот могла представить казахскую кухню на международном уровне, что бы это могло быть? Я бы приготовила именно бидай куже. Почему бидай куже? Ну, наурыз куже уже немножко адаптированный, да, под современный. А вообще бидай куже это именно тот куже, который готовили из 3 основных ингредиентов. Это мясо, зерно и молоко. Вся казахская кухня, она состоит из тандема этих 3 ингредиентов.
Мясо бы я использовала именно конину, копченую, сушеную или вяленую. Зерно я использовала бы твердые сорта пшеницы бидай пропаренный, использовала бы катык, айран и конский бульон. Это вот эти три основных ингредиента, которые составляют основу всей нашей кухни. И там вот есть вот этот вкус бидая, вкус кислого катыка и вкус копченого мяса. Супер. Вот. Ішіп көру екен, бұйырса. Өзіңіз қазылар алқасының құрамында енді жан жақтан келеді ғой, бізде қатысушылар келеді, әркім өзінің қымызы менікі, ең өздік қымыз менің Иә. қымызым номер 1 деп келеді ғой әрбір қатысушы. Енді сіз қазылар алқасының қатарында қандай критерийлерге қарайсыз? Қымыз қандай болу керек деп ойлайсыз? Тазалығы бар, құрамы бар деген секілді Да. соның барлығы Но қысқаша. в первую очередь это, конечно, вкус, вот, кислотность какая, есть кислотность, вот саму кислотность смотреть, потом вообще вид его, да, потом густой или жидкий, запах, вот это все вот эти вкусовые маркеры, на все мы будем обращать внимание. И на технологию приготовления, как вообще его приготовили, как хранили, как заквашивали, абсолютно все. Обращать будем на все внимание. Одан кейін біздің қазіргі кезде мынау көбі ұмытып қалған қымыздың ұсыну түрлері бар, оны білетін де шығарсыз, жаңағыдай ән қымыз, сән қымыз, келіншек қымыз деген секілді, ер қымыз деген секілді ұсыну түрлері бар екен. Бұйыртса енді біздің қатысушылардан осы түрлерді күтеміз. Қымызды қазылар алқасына ұсынған кезде осы түрлерін көрсетіп тұрып ұсынсаңыздар, оны да бағалайды деп ойлаймын. Yeah. Біздің қазақтың қымыздарымен қырғыз, моңғол, башқұрт, сақалар да ұстайды, қателеспесем. Біздің қымызбен қандай айырмашылығы бар? Енді ішіп көрген шығарсыз. Это тоже вот региональные особенности, видите, там вот есть вот тоже травяной покров, он тоже влияет, технология закваски, да, вот, например, сейчас очень модно стал башкирский кумыс с медом, очень модный, он такой кислый, сладковатый, ну и так далее. У нас тоже есть балкамыс, но у нас чуть технология другая. Это еще раз говорю, зависит от земли, от воды, где это все изготавливается. Айгерім ханым, жалпы сіздің енді бала кезіңізден дәл қазіргі кезге дейін таңдайыңызда дәмі қалған, ешқашан оны ұмытпайтын қымыз бар ма? Және де оны қай жерде сіз іштіңіз? Я выросла у бабушки, біз Алтай жақтікіміз. Поэтому кішкене, что қазақша кішкене шала деп, өзім Ресей жақтан өстім сол жерде. Вот. И вот тогда моя бабушка делала именно шырғанақ қымыз. Шырғанақ қымыз. Это вот я всегда чувствовала запах травы. Вот прям вот этот запах травы и ыстың дәмі. Ысталған прям ыстың дәмі. Я вот до сих пор, вот когда куда-нибудь прихожу, где-нибудь на ферму, я когда вот этот запах чувствую, у меня сразу вот эти воспоминания. Всегда вспоминаю бабушку. Она прям көбіні стайтын и майлайтын. Именно майлағанда қаймақпен майлайтын. Сонда именно қаймақ, я хорошо помню, вот этот күбі прям аппақ қылады, сонда соны ыстайтын. И вот она разными травами. Чебрец, мята, шалфей, вот это все. И вот тогда біздің қымызымыз сондай вот дәмі, сондай бір травы, вот вкус травы. Таңдайыңда ұмытпайсыз дейсіз ғой, Никогда. Көбі мен енді қымыз жайлы айтып жатырмыз ғой. Жалпы көбіде жасалған қымыз бен сабада жасалған қымызды қазір мысалы дау болып жатыр осы мәселе. Бір кісілер айтады, көбіден емес, сабада жасалған қымыздың дәмі ерекше болады дейді. Осы жайлы не айтасыз? Там, конечно, разные вкусы есть. Конечно, это вот от посуды, как хранишь. Например, есть вот как кастрюля эмалированная, кастрюля чугунная. Вот бывает же вот мясо, какую кастрюлю ты жаришь, там вкусы. То же самое, это степень хранения. Вот. Но я не скажу, что прям, да, конечно, есть свои особенности, но прям такой прям вау, там, что слишком чем-то отличается. Нет. Но это вот еще раз же говорю, это зависит от рецептуры, технологий, как с самого начала произошла закваска. Байқымыз жобасы, Байқымыз гастрофестивалі елімізге қандай пайда әкеледі деп ойлайсыз? Халыққа, осы өзіңіздің жеке көзқарасыңыз? Ну, конечно, я думаю, что этот фестиваль — это еще один такой, знаете, уверенный шаг вперед в пропаганде этого уникального напитка. И уже шаг вперед не просто его как кмас и все его попили. Нет, именно это
что мы посмотрим на этот продукт как на продукт, на натуральный суперфуд, какие-то его современные реалии покажем, какие-то новые направления в использовании этого продукта, лечебно-профилактические направления. То есть на этот продукт мы посмотрим заново, по-другому и дадим ему еще такой уверенный толчок в во внедрении, в качестве, в стандартизации, в распространении. И я думаю, что этот продукт, он должен позиционироваться абсолютно везде. Я прям жду этот фестиваль, где я тоже могу много чему научиться. Вот, и поэтому, общаясь с фермерами, с носителями информации об этом напитке, я буду только рада для себя, потому что я тоже для себя чувствую, что очень много узнаю и раскрою об этом напитку. Поэтому в первую очередь это информативность, это будет у вас научные конференции, это у вас будет разные дегустации, это будут презентации, это будут игры. Это, вы знаете, это вот своего рода, это будет как писаться новая книга, которая действительно очень важна в истории нашего народа. Өте керемет. Поэтому вам удачи желаю. И действительно байқымызымыз өте біздің Қазақстан өте бай. Сондай байқымызды осы ерекше көрсетіп, осы гастрофестиваліміз жақсы өтіп, оның осындай бір мағынасы да, оның интерпретациясы да өзім ойлаймын бір ең жоғарғы деңгейде біз оны көрсетсек, ол үлкен жұмыс болайын деп тұр. Бұйырса жетеміз. Жақсы, рахмет. Сізге рахмет. Көп рахмет, құрметті көрермен, сіздермен бірге болған байқымыз фестивалінің подкаст жобасы. Әйгерім ханым, тағы да өзіңізге алғыс айтқымыз келеді. Шынымен ұлттық құндылықтарды насихаттап жүрсіз, оның ішінде қазақтың осы ас мәзірін өзіңіздей батыр қыздар көп болсын. Көп рахмет. Рахмет.